Tíogaíomh Cúla4, is mis Tadhg Mac Dhonnagáin agus is brealam ranta agus óráin agus ráulógaí agus clufiítanga agus chulichinál rudog an torchin. Agus an jobh tá Rann agam dríomh atá an deas mar físe filiochta mar bhéirsiocht a chumála sin tá ólas an simúlán faoin na gaoithe, na cineálachaí gaoithe a bhíonn sa séide in ár dimpel. Agus cuireann an Rann síos cheiricín go na gaoithe sin. Ní cín is tábhachtaí ar fad. Feici tú na persantachtaí éagsúla is ban gach gaoi agus tá cinál persantachtar le a bant le gach ceann. So míniú me an dáin go scipi agus an sin léamh ó hús deirí. So an gaoithe dua bíonn si crua agus chuireann si fuacht ar ghaoine. So tá si sin éasca, tá si crua, tá si cinál beganín crustanú, cinál trofaid mar gaoith. An gaoithe neas bíonn si teis Cílíonn teis ní fleoch amach ach beganín fleoch. Agus cuireann si ra hialta. Cuireann si na síalta a chuireann tú a futan a chuireann tú a fása mo iad a fárc, cuireann si a fásiad. So cuireann si ra hialta bí na gaiide go mathló. An gaoith I níor, an ceannasan níorthar, bíonn si fíal, agus cílíonn fíal bíonn si flahúil, bíonn si go deasling, tugann si rudaí goin, agus cuireann si íasc I líonta, so seolann si na héiscisteach ón warige mhór isteach a dro an talla agus bíonn an tiascar an lena líon, nó lena angach agus berann seartha agus tugann se bhaiad agus ihann se chuide agus díalann se chuide agus bíonn chulagan na sásta. An ghaoithe néir, bíonn si teirm agus cuireann si seoc san nithe. So nuair a bhíonn san gaoith an néithir go hindúil bíonn an aimsir an uair agus bíonn seoc an san nithe. So seochanis an dáin ó hús deire. Agus mar a deirm tá an túfas óla seán agus tá an ilíocht hain go háin deas freisin siad. An ghaoith dua bíonn si crua agus cuireann si fuacht ar ghaoine. An ghaoith neas bíonn si teis agus cuireann si ra hialta. An ghaoith I níor bíonn si fíal agus cuireann si íasc I líonta. An ghaoith a néir bíonn si teirm agus cuireann si seoc san nithe. Son is seo job ruite má haíonn an dáin seo leatsa thomóras a haíonn se leom hain. Détá ólam agus détá bhfíseán dhéana go agus cheolú isteach agan seo ar a glár. nó détá picturí anmh don ghaoith is deise leat hain, an ceann is spéisiúla, an ghaoith dua, an ghaoith neas, an ghaoith níor, nó an ghaoith néir, agus seolann teolas sin ar fad isteach thuig Scoil ag Cúla4 stad cam agus bé muid súil go mór leis an stift sin ar fad eáil le teachta isteach uibh. Sin ag an láinneamh, slán.